Жылы саптар ат, күкті еңләп савайы, сер йомғағын тавайы. Кояш офоққа қонғас, әкият тілі күтә. Унда бізді Урал батыр, Хымай хыл-хылау күтә. Әлі-бәлі бәу-бәуді, мин тыңлап ойып китәм. Тәгәрәп қасқар йомғақтың, артынан қылып китәм. Тәгәрәп қасқар йомғақтың, артынан қылып китәм. Әсәй, атай, қарағы, таптың йомғақты. Тұтам ғана тигәйнем, әтәс мені уятты. Кояш офоққа қонғас, әуін базары күтә. Әсәйдің бишік йырын, тыңларға вақыт етә. Әлі-бәлі бәу итеп, мин дә йоқыға китәм. Төштәремдә ақбозатты, һыбай алып йөрөтәм. Төштәремдә ақбозатты, һыбай алып йөрөтәм. Хәерле сәгатьтә кадерле балалар, ата-әсәйдәр, олата-өләсәйдәр һәм килгән хөрмәтле кунактарыбыз. Бишек йырдарын көйләүсе моңлы яндар һәм үз куллары менән бишек эшләүсе осталар. В добрый час, уважаемые зрители и гости. Мы с большим волнением открываем гала-концерт первого республиканского конкурса «Бишек» – колыбельные песни моего народа. Бишек беренче республика конкурсының гала концертын асык дип игълан итәбез. Башта танышайык. Ләйсән һәм Наза Мәзитовалар. Адна һайын зәгәр экрандарда барган бишек тапшыруның алып барусылары. Шулай ук Ләйсән апай Тамыр телеканалының иң талантлы һәм иң талапсан режиссерлардан береһе. Зур рәхмәт һиңә, Алмаз. Ә инде минең янымда коллегам Алмаз Таһиров, Тамыр йондызы һәм безнең иң текә алып барусыбыз. Шулай итеп, 2020 ел безнең республикабызда башкорт теле елы дип игълан ителде. Моңлы бишек йырдары аша туган телебезгә һөю тәрбияләү ул һәрбер ата-әсәнең олы бурысы. Халкыбызның рухи хазинаһы булган бишек йырдарын киләсәк буыннарга җиткерү ошо теләк бездә күптән барлыкка килгәйне, әмма уйланылмаган төрле сәбәпләр аркаһында, икеләнүләр, төрле гамәлләр аркаһында бу безнең изге теләгебез сак кына кисектерелеп килде. Ниһаять, Тамыр телеканалы һәм Әсә йөрәге Әсәләр советы төбәк оешмаһы менән берлектә оештырылган бишек асык республика конкурсы җиңүчеләре бүген зур сәхнәлә лайыклы урынын аласак. Мы очень счастливы, что в 2020 году, в год башкирского языка, нам удалось воплотить нашу мечту в жизнь. И это очень здорово. И мы горды тем, что даже в такой сложный год нашему народу нужна и важна колыбельная песня. Мы приняли 105 заявок на наш первый конкурс. Бишек асык конкурсының үз тарихы ла бар. Ихтибар экранга. Конкурска республикабыздың бар тарафтарынан 105 гариза кабул иттек. Башкортстаныбызда ит киткес ижади карашлы, йор телле, оста куллы кешеләр яшәгәненә тагы ла бер инандык.
Өлкән яшьтәге инәйҙәрҙән алып, саҡ теле асылған бәләкәстәргә тиклем моңлы бишек йырҙары менән ҡыуандырҙы. Ә бишек эшләүсе оҫталар үҙенсәлекле эштәре менән хайран ҡалдырҙы. Жюриға бәйгеселәрҙең иң талантлыларын һайлап алыу еңелдән булманы. Һәр береһе ҡабатланмаҫ моңға, һәләткә эйә. Көсөргәнешле фекер алышыу 4 сәғәт барды. Урыны менән хатта оло бәхәскә әйләнеп китте. Онотолоп барган бишек йырҙарын йырлаусылар һоҡландырһа, бишек оҫталары араһында ҡатын-ҡыҙҙарҙың да булыуы ҡыуандырҙы. Мәртәбәле жюри бер фекергә килеп, 100-дән ашыу ҡатнашыусы араһынан 24 талантты финалға үткәрергә тигән ҡарар ҡабул итте. Беҙҙең ижади команда һәр финалист тураһында йылы, матур фильмдар төшөрҙө. Шулай уҡ финалистарыбыҙҙы тамырға фотосессияға һәм өр-яңы аранжировкалы бишек йырҙарын яҙҙыртырға саҡырҙыҡ. В номинациях «Колыбельная в исполнении ребенка», «Колыбельная в исполнении ребенка и взрослого» и «Мастер по изготовлению колыбели» в финал вышли самые-самые. Оценивала работы уважаемые жюри. Бишек Асыҡ Республика конкурсының баһалаусылары Башҡортостандың арҙаҡлы шәхестәре, халыҡ араһында абруй ҡаҙанған фольклор һәм тел белгестәре, күркәм ғаилә башлыҡтары менән таныштырып китәйек һеҙҙе. Иғтибар экранға. Азамат Юлдашбаев, Мосафир ижади берекмәһе етәксеһе, шағир, публицист. Гөлниса Аҡбашева, Топлайн туристик компанияһы директоры. Фәнил Бүләков, шағир, күп балалы атай. Альбина Исхакова, тамыр өләсәйе. Нәфисә Тулыбаева, жюри рәйесе. Рәсәйҙең фольклорсылар союзы ағзаһы. Ринат Рамазанов, Арғымаҡ этнорок төркөмө етәксеһе. Фәиз Шәрипов, Заһир Исмәғилов исемендәге Өфө дәүләт сәнғәт институты доценты. Хөрмәтле жюри, йырсы оҫталарыбыҙҙың талантын күрә белгәнегеҙ өсөн ҙур рәхмәт һеҙгә. Бишек Асыҡ Республика конкурсының бала башҡарған бишек йыры номинацияһының еңеүселәрен ҡотлар мәл етте. Барлык финалистарҙы ла сәхнә түренә саҡырабыҙ. Ҡыҙҙар, рәхим итегеҙ, Юлия Вәкилова, Әминә Аллабирдина, Байрас Һағынбаев һәм Айлина Ҡәйюмова. Бына беҙҙең конкурсанттарыбыҙ. Алҡыштарығыҙ йәлләмәгеҙ, дуҫтар.
для награждения и приветственного слова мы с большой радостью приглашаем на сцену нашу уважаемую гостью Карине Владимировну Хабирову, супругу главы Республики Башкортостан. Добрый вечер всем. Очень рада, что сегодня пригласили меня на это прекрасное мероприятие, где, конечно, участвуют детишки наши. И как радостно слышать, что создан такой конкурс, который как раз-таки поднимает значимость и вообще прививает культуру к тому, что нужно сохранять свои корни. Потому что, наверное, колыбельная — это как раз та песня, которую ребенок слышит первую, слышит ее от своей мамы, от своей бабушек, ну, иногда и от дедушек, и от пап, разное бывает. Очень важно, что дети с малых лет знают ее и слышат то, что веками просто передавалось от наших предков друг другу. Поэтому желаю, чтобы этот конкурс жил, продлевался, и чтобы участвовали не только башкирские колыбельные, но и еще колыбельные всех народов, которые у нас находятся на территории республики. Зур рәхмәт. Шулай итеп, кадерле дуслар, без тантанабызды башлайбыз. Бала башкарган бишек йөрі номинациясында еңүсе Айгылу Фәтхетдинова бүләкләнә. Туймазы районы Кандракүл авылы. Артабан дәвам итәбез. Бала башкарган бишек йөрі еңүсеһе Гөлия Денисламова бүләкләнә. Белорет районы Иньер авылы кызы. Без дәвам итәбез. Бала башкарган бишек йөрі номинациясының еңүсеһе Алтынай Халилова бүләкләнә. Өфе калаһы. Әминә Билалова бүләкләнә. Хайбулла районы Әбүбәкер авылыннан. Юлия Вәкилова бүләкләнә. Бүздәк районы Канлы Төркәй авылы. Көңлән кутлайбыз һәм без артабан дәвам итәбез. Бала башкарган бишек йөрі номинациясының еңүсеһе Әминә Аллабирдина бүләкләнә. Өфе калаһы. Байрас Хагынбаев бүләкләнә. Өфе калаһы Нугай авылы. Котлайбыз һәм дәвам итәбез. Бала башкарган бишек йөрі номинациясының еңүсеһе Айлина Каюмова бүләкләнә. Өфе калаһы. Спасибо вам огромное за теплые слова, Карина Владимировна. Мы очень рады видеть вас сегодня на нашем празднике. Матур елы теләктәрегез өчен зур рәхмәт. Достарым, әһед беләһегез менә өчен бишек йырдары бигрәк тә моңлы һәм искиткес матур. Сөнки улар йөрәктән үтеп, йөрәккә барып итә. Сәхнәгә Туймазы һәм дугастарын сакыргыбыз килә. Бала һәм өлкән кеше башкаруында бишек йыры номинациясының финалистлары Айгылу һәм Әлия Закироваларны сакырабыз. Бишек йөрі скрипкалы Гөлфия Саяхова, апгрейд заманса бию студияһы, итәксеһе Юлия Кувшинчикова. Каршы алыгыз. Шыңғарым қарлыға
Йоқла балам, йом күдеңде, йом күдеңде. Йоқла балам, йом күдеңде, йом күдеңде. Йоқың туйға суятырмын үдеңде. Йоқың туйға суятырмын үдеңде. Бәу, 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 йондығым. Бәу, бәу, бәу. Бишек Асык Республика конкурсы финалистларын шулай ук Федерация Советының фән, мәгариф һәм мәдәният буенча комитет рәисе Лилия Салават кызы Гумәрова котлай. Игътибар экранга. Хөрмәтле дуслар, кадерле тамашачылар, һезне барыгызны ла ысын күңелдән сәламләйм. Дорогие друзья, организаторы и участники конкурса «Бишек. Колыбельные песни моего народа». От всей души приветствую вас от имени нашего комитета Совета Федерации по науке, образованию и культуре. Действительно, проект получил большую популярность. Дав старт еще в июле этого года, сегодня он получил более 100 заявок. Колыбельные запели все – мамы, папы, дедушки, бабушки, сами ребята. Но, пожалуй, какое бы место ни заняли сегодня участники конкурса, среди вас нет проигравших, потому что колыбельная песня из века в век, из года в год всегда передавала самое ценное, самое разумное и вечное. Мне хочется всех поздравить с победой. Я думаю, что у конкурса, у этого проекта очень долгая будет счастливая жизнь. Ведь недаром в народе говорится «Бишек ере ул дугала, бүтін сирдерден давала». Дорогие друзья, еще раз поздравляю вас с праздником колыбельной песни. И пусть она звучит долго на всех языках народов нашей многонациональной страны. Бишек йырдарын башкаручыларга игътибарыгыз һәм ихтирамыгыз өчен зур рәхмәт һезгә, Лилия Салават кызы. Алмаз, һин беләһеңме, бала бишектә яткан сакта тәүге тормыш мәктәбен үтә. Әйттең, Ләйсән апай, ниндәй тормыш мәктәбе ти? Һеләш әле белмәгән балага. Әсәй тарафынан әйтелгәне тәүге өндәр, тәүге аваздар, тәүге ярай һәм ярамай, яман менән яхшыны айырырга өйрәтү, булар барыһы ла балага ниндәйдер һабак бирә түгелме, Алмаз? Бишектәге бала бишкә төрләнә тәясәем. Шулай да кыз балага бишек йырдарына һөю, әсәлек хисләре бишектә бәүелгән сакта ук халын алыр ул мөгаен. Кызыма бишек йыры. Менән сәхнәлә бала башкарган бишек йыры номинацияһы финалисты Айлина Каюмова, Руслан Газизов иҗат иткән йыр «Дивития» заманса һәм эстрада бәюләре үдәге итәкчеләре Елена Шафикова, Регина Насретдинова. Каршы алыгыз.
Бишек асык республика конкурсының бала һәм өлкән кеше башкарган бишек йыры номинация җиңүчеләрен игълан итәргә вакыт җитте. Бала һәм өлкән кеше башкарган бишек йыры номинацияһының җиңүчеләре Әхьяр Шәйхмәтов, Зарина Диана Шәйхмәтовалар, Ирада һәм Рената Байкеноваларды ихлас күңелдән сәхнәбезнең түренә сакырабыз. Күмертау калаһыннан килгән конкурсантларыбыз. Котлау өчен һүзде Башкортстан хөкүмәтенең премьер-министр урынбасары Азат Шамил улы Бадрановка бирәбез. Рәхим итегез, Азат Шамил улы. Хәерле кич. Бишек йыры был уникальный проект и стал одним из победителей гранта главы республики на поддержку родных языков. Это, наверное, самый важный проект, поскольку он раскрывает суть и значимость утверждения, что родной язык – это язык матери. Я очень рад, что мне выпала честь поздравить Ахьяра Шаяхметова, его семью. Так получилось, что Ахьяр Шаяхметов – это мой учитель физкультуры Башкирской республиканской гимназии-интернат. С 9 по 11 класс он у меня преподавал физкультуру. С удивлением для себя узнал, что помимо того, что это очень добрый и веселый преподаватель физкультуры был, он еще и пример того, как необходимо любить свою семью. Это очень любящий своих внучек дедушка, который сочиняет им колыбельные. Алкыштарыгызды йәлләмәгез безнең җиңүчеләребезгә. Әхир агай бик шундай бай, картатай булып сыкты, үзенең янсәрләре менән ошо бәйгедә катнашты. Тагыла бер тапкыр алкыштар һәм без бүген уларның сыгыштарын тагыла күрәсәкбез. Азат Шамил улы, һезгә ҙур рәхмәт безнең байрамыбызды йәнләндереп килгәнлегегә. Әйдәгез хәзер сәхнәгә йокларга йыры менән бала башкарган бишек йыры номинациясының җиңүчеләрен сакырайык. Юлия Вәкилова һәм Әминә Аллабирдина. Кояш йөреп ярактарда, кайтып төште уфуктарга, юкларга, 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 юкларга. Куяндарда, яландарда, саба-саба аргандарга, боткандар тике вактарга, юкларга, юкларга, боткандар тике вактарга, юкларга, юкларга. Күр утарда күзен йомды, күп йорттарда айда сунды, болыттар
Сәхнәгә бала һәм өлкән кеше башкарган бишек йыры номинацияһы еңәүселәре Хәлисә Насибуллина, Зөлмир Закиров, Һылыу һәм Динә Лотфуллиналар, Эвелина Сергееваны сакырабыз Яңавыл ҡалаһынан. Шулай итеп, еңеүселәрҙе Башҡортостандың мәҙәниәт министры Әминә Евни ҡыҙы Шафиҡова ҡотлай. Рәхим итегеҙ. Хәйерле көн, ҡәҙерле дуҫтар. Әле-бәле бәү итә, балам йоҡоға китә тигән һүҙҙәр һәр бер кешенең күңелендә, хәтерендәлер. Шуға күрә лә беҙҙең бөгөнгө мына шунда торған матур ҡатнашыусылар, конкурста ҡатнашыусылар бик ҙур, мөһим эш алып баралар. Һәр бер республикала үткән проекттың төп маҡсаты, әлбиттә, бай мираҫыбыҙҙы һаҡлап ҡалыу, уны артабан беҙҙең балаларға бирергә. Һәм бына ошо конкурс бөгөн күреп торағыҙ, үҙ маҡсатын үтәгән. Бала һәм өлкән кеше башҡарған бишек йыры номинацияһының еңеүселәре Хәлисә Насибуллина үҙенең уҡыусылары менән. Зөлмир, Һылыу, Динә, Эвелина, һеҙ афариндар. Яңауыл ҡалаһынан килеп еткән конкурсанттарыбыҙ. Әминә Евни ҡыҙы йылы һүҙҙәрегеҙ өсөн ҙур рәхмәт һеҙгә. Финалға үткән йырсы, оҫталарыбыҙ тураһында фильм төшөргәндә, беҙ шуға иғтибар иттек, Алмас. Ысынлап та, уларҙың һәр береһе иҫ киткес талантлы һәм улар тормошҡа ҡараштары менән айырылып торалар. Хәҙер сәхнәгә сығасаҡ шәп егет киләсәктә таһымаҡ оҫта ҡурайсы, йырсы булырға хыяллана. Ҡаршы алығыҙ, дуҫтар, бала башҡарған бишек йыры номинацияһының еңеүсеһе Байрас Һағынбаев, ҡустыһы, әсәһе, атаһы менән йырлай. Йоҡла улым, йондоҙом, халыҡ йыры. бәғерім ғазизім ұл бергенен қуанысым шатлығым батырым хин енгенен қуанысым шатлығым батырым хин енгенен йоқла улам йом күдің йом күдің йондығым кисен тыныс йоқлағың ойнап өтер күндігің кисен тыныс йоқлағың ойнап өтер күндігің. Бала һәм өлкән кеше башҡарған бишек йыры номинацияһы еңеүселәре Гөлшәт, Лилия, Юлия Билаловаларҙы, Айһылыу Байрамғолованы сәхнәгә саҡырабыҙ. Хәйбулла районы Әбүбәкер ауылы.
Һәм котлау өчен һүҙҙе Башҡортостандың ғаилә, хеҙмәт, халыҡты социаль яҡтан яҡлау министры Ленара Хәким ҡыҙы Ивановаға бирәбеҙ. Сәхнә түренә рәхим итегеҙ. Хаумахуд, хадырлы достар. Добрый вечер, дорогие друзья, уважаемая Карина Владимировна, дорогие гости и дорогие наши победители и конкурсанты. Я на самом деле получаю огромное удовольствие сегодня, находясь здесь, потому что это просто эстетика и красота и для слуха, и для глаз, и просто это очень органично, потому что, правильно, это самая, наверное, сокровенная мелодия, которую мы проносим с детства. И я хотела поблагодарить Гульназ Фаритовну Кульсарину за эту идею, потому что, ну, как бы, кажется, ну, что там, как бы, может быть, да, то есть, а оказывается, это так глубоко, и это чудесно, и сегодня все органично, все продумано. Даже я заметила девочки, которые танцевали, у них даже движения были вот такие, понимаете, да, то есть вот они укачивают ребенка. Это так трогательно, это здорово, это очень семейный конкурс, и обязательно его надо поддерживать, поддерживать и поддерживать. Он должен шириться и вовлекать все больше и больше людей. Абсолютно согласна, чтобы все народы Башкортостана смогли участвовать в этом конкурсе, и нам всем надо всячески действительно поддерживать это движение. Спасибо. Зур рәхмәт шундай матур татлы һүҙҙәрегеҙ өсөн. Беҙҙең күңелебеҙгә май булып ятты был һүҙҙәр һәм бала һәм өлкән кеше башҡарған бишек йыры номинацияның еңеүселәре Гөлшат, Лилия, Юлия Билаловалар һәм Айһылыу Байрамғолова. Хәйбулла районыбыҙҙың Әбүбәкер ауылының конкурсанттары. Шәп тиҙлек менән барған тормош арбаһынан төшөп ҡалмаҫҡа теләп, сат йәбешкән заманда бишек йырҙарына ысынлап та юғалтыу ҡурҡынысы янай. Әммә барыһы ла үҙебеҙҙән тора. Шулай бит? Әсәйҙәр, балаларыбыҙға бишек йырҙарын йышыраҡ йырлайыҡ. Ҡаршы алығыҙ, сәхнәгә бала һәм өлкән кеше башҡарған бишек йыры номинацияһы еңеүселәре. Бишбүләк районы Ҡасҡын ауылы Ынйылар фольклор ансамблен саҡырабыҙ. Бишек йыры. Üzgünüm bir
Безнең тагы ла бер матур конкурсанттарыбыз бар. Уларга алкыштарыгызды йәлләмәгез. Шулай итеп, бала һәм өлкән кеше башкарган бишек йөрә номинация җиңүчеләре Сәлимә һәм Сәлия Янтуриналар, Өфе калаһы. Безнең конкурсанттарды бүләкләр өчен сәхнәбез түренә Башкортстандың граждандар җәмгыятенә булышлык итү фонды генераль директоры Люция Каһим кызы Юлаевага һүз бирәбез. Рәхим итегез. Хәерле көн, кадерле достар. Добрый день, дорогие друзья, зрители, участники и победители конкурса. Бишик – это один из самых ярких проектов победителей конкурса грантов главы Республики Башкортостан. И мы со стороны фонда с большим удовольствием наблюдали, как проект воплощался в жизнь. Действительно, изучение родного языка начинается в семье. И сегодня я хочу поздравить и региональную организацию «Совет матерей», и команду проекта во главе с Гульназ Фаритовной Кульсариной с отличным, с блестящим завершением проекта и пожелать, конечно же, еще много ярких идей, которые позволят увидеть популяризацию родного языка совсем по-другому, сделать его интересным и полезным для каждого жителя Республики Башкортостан. Зор рахмет. Үзегезгә зур рәхмәт, ошондай матур йылы һүзләрегезгә һәм дә инде безнең конкурсанттарыбызны бала һәм өлкән кеше башкарган бишек йыры номинациясының җиңүчеләрен Сәлимә һәм Сәлия Янтуриналарны котлайбыз. Әйткәндәй, безнең конкурсанттарга Стер хикмәт комбинаты эшләгән бешергән тәмле торт менән без һыйлайбыз уларны. Торттың өстендә инде безнең проектыбызның логотипы. Зур рәхмәт сезгә. Атай бала өчен иң батыры, иң көслеһе, иң дөресе. Атай ул супергерой кебек. Атай менән бергә зур сәхнәлә йырлавы ла күңелле. Каршы алыгыз, достар. Сәхнәлә аргымак этнорок төркеме итәкчесе Ринат Рамазанов, улы Әмирхан кызы Әминә менән дөньядагы иң кадерле кеше Әсәйгә арналган йыр йырлайдар. Бишек йыры шул кадәр матур проект. Без анда жюрилап утырганда ис китмәле, хатта күңелем шатланып, хатта илай язып утырдым. Тамыр телеканалы шундай зур эш башкара. Без улар менән күптәнге инде дустар, төрле проектларда бергә үткәрәбез, Аллага шөкер. Балалар менән балалар безнең киләсәгебез, безнең республикабызның, илебезнең киләсәге башлана ашы иң сабый сактан. Шуның өчен тамырдың өлеше бында балаларды тәрбияләүдә бик зур. Һәм без инде үземнең менә балаларым менән тамырды карап үскән балаларым менән һәзгә бүләк эшләргә уйланык. Әсәй тураһында йыр башкарабыз. Улым, кызым, Әмирхан, Әминә, әйдәгез. Әзерһегезме? 1, 2, 3, әйдә. Әсәй менән гөл утыртып, гөлдәр хуш еҫ тарата. Уңғаным тип, үҫкәнем тип, әсәй мине ярата. Gülder hoş tarata, әсәй мине ярата. Gülder hoş tarata, әсәй мине ярата. Her gün hayın һыуҙар һибәм, ярата мин гөлөмдө. Гөлөм кеүек, илем матур, яратам мин илемде, яратам мин гөлөмде, яратам мин илемде, яратам мин гөлөмде, яратам мин илемде. Рәхмәт. Рәхмәт. Шулай итеп без артабан дәвам итәбез. Бала һәм өлкән кеше башкарган бишек йыры номинация җиңүчеләре Айһылу һәм Әлия Закировларны сәхнәгә сакырабыз. Туймазы районы Кандра авылы.
Шулай ук тагыла бер бик матур дуэт, әсәй менән кыз. Рәхим итегез. Һәм дә инде еңүчеләрне Бишек проектының идея авторы, балалар өчен бик күп фильм әкият иҗат итүче, билдәле журналист, Тамыр телеканалыбызның директоры Гөлназ Фәрит кызы Кулхаринаны сакырабыз котларга. Рәхим итегез Гөлназ Фәритовна сәхнә вестеренә. Хәерле кис, кадерле достар, хәерле кис, хөрмәтле кунактар. Добрый вечер, Карина Владимировна, добрый вечер, уважаемые гости. Ниһаят, без Бишек проектын кыйыр-кыймат кына башлап, аның усына килеп тә әйткәнбез. Был вакыт эчендә июньдән башлап, менә бүгенге декабрьгә тиклем безнең Тамыр телеканалының иҗади төркеме бүтән Башкортстанды аркыры буй гидеп, шул тиклем матур фильмдар төшерде. Һәм бу фильмдар буенча без күләбез инде киләсәктә безнең халыктың матурлыгын, безнең халыктың байлыгын тап бына ошо Бишектең фильмдар аша белердер әле гуманоидтар дип. Бишек проектының тәрәнлеген без барыбыз да тоябыз, барыбыз да аңлайбыз һәм киләсәктә ысынлап та алдагы елда без бу проектты төрле халыктарның Бишек йортларынан эшләргә дип ниятләйбез. Алла бирһә, бәлки бөтен Россия кимәленә сыгып булыр. Чөнки без аңлап торабыз. Бишек йорты тыңлап үскән, Бишектә бәүлеп үскән бала, ул ныграк була, көчлерәк була, хыялга ныграк ынтыла һәм алдына зур максаттар куеп эшләй ала. Әсәй йөрәге оешмаһы җитәкчесе Гөлшат Хатымнага зур рәхмәт. Безнең бына шулай итеп бергәләп башкарган эштең җимешен күреп әле куанып бултырабыз. Киләсәктә лә бергәләп зур эшләр башкарырга насип булһын. Бу Бишек проекты күңелдә күптән яралгайны, әмма уны башкару өчен сыгымдар кирәк. Шуңа күрә ул кисектерелеп килде һәм быел ниһаят безгә республика башлыгының гранты бирелгәч, без инде иң һәзганып эшкә тотындык. Башта әлбәттә әдрәк икеләнгәйнек. Бындай заманда Бишек йортларын гырларга теләүчеләр булыр микән дип. Әмма безнең халыктың күңелендә бер вакытта ла йыр һүнмәй, моң һүнмәй. Һәм бына бу проект быел тап шуны исбатланыла. Спасибо всем огромное за то, что поддержали наш проект, за то, что дали нам абсолютно просторную зеленую дорогу в очень сложный год, 2020 год, год, когда наша страна столкнулась с большими-большими проблемами. Мы, конечно, не надеялись на столь большое количество участников, но жизнь показала, что песню в душе народа ничего не способно остановить, и нам всегда нужна песня, нам всегда нужны колыбельные песни. Спасибо большое. Шулай итеп, еңүчеләрне тагыла бер тапкыр котлайбыз. Бала һәм өлкән кеше башкарган Бишек йыры номинациясының еңүчеләре Айһылу һәм Әлия Закировалар. Туймазы районы Кандыра авылы. Өчен бөтә Бишек йортларында әле-бәле-бәү дигән һүзләр бар. Минеңсә, Алмаз, ошо әле-бәле-бәү ул Бишек йырының һүзләрен һәм көйен үзара тоташтырып килүсе күпер. Буындан буынга күсеп килгән безнең йырдарыбызның һүзләре аерылһа ла, әле-бәле-бәү ул һәр вакыт үзенең урынында торып каласак. Шулай итеп, хәзер сәхнәгә сыгасак гаилә, куәтле туганлык тамырларының көчле булуы, буындар бәйләнешен ныклы һаклау менән дан тота, каршы алыгыз. Бала һәм өлкән кеше башкарган Бишек йыры номинациясының финалистлары Гөлшат Билалова, килене Лилия, янсәрдәре Айһылу һәм Юлия менән Хандугасым асыл кошым, халык йыры, Девития заманса бию эстрада биюләре үзәге җитәкчеләре Елена Шафикова һәм Регина Насретдинова. Рәхим итегез. Yoklay
Каршы алыгыз. Сәхнәгә бала һәм өлкән кеше башкарган бишек йөрі номинацияһы еңеүчеләре. Бишбүләк районы Каскын авылы Аниялар фольклор ансамблен сакырабыз. Еңеүчеләрне жюри рәисе, Рәсәйнең фольклорлар союзы агзаһы, Республика халык иҗаты үзәге генераль директоры урынбасары Нәфисә Булат кызы Тулыбаева котлай. Сәхнәбез түренә рәхим итегез. Хайырлы кис, балалы йорт, нурлы йорт. В доме, где есть дети, всегда живет солнце. Мне кажется, мы сегодня должны и обязаны заниматься именно вот этой проблемой. Бишек йыры нам дает урок, поэтому, Гульнас Фаритовна, вашей команде, всем, кто поддерживает, огромное спасибо, а всем конкурсантам я сказала бы, уақ юлдар болған, имен болған, дөньялар, ил йортығызда бәрәкәт, балалар тауышы хүнмәһін. Рәхмәт катнашканыгыз өчен, уңыштар һәм ак юлдар булсын. Әле сәхнәбез түрендә безнең Бишбүләк районының еңеүчеләре, Бишбүләк районыннан килгән еңеүчеләребез Каскын авылы Аниялар фольклор ансамбле. Алкыштарыгызны йәлләмәгез, дуслар. Акыллым. Бына шулай сәхнәне бер итеп йөри дә куя. Акыллым, матурым, батырым, терәгем, назлы иркәләү һүзләренә бик бай безнең бишек йырдарыбыз. Һәр береһендә әсәнең сабыйды курсалавы сагыла. Матур теләктәрне балаларыбызга ешрак әйтәйек. Ихлас теләктәр тормышка тизрәк ашһын. Бала һәм өлкән кеше башкарган бишек йыры номинацияһы еңеүчеләре Айзилә һәм Вәсилә Мәмбәтоваларда балага теләк турасында бик матур йыр йырлай. Курайда Юнир Хагынбаев. Зур рәхмәт сезгә шундай матур сыгышыгыз өчен.
Һәм без байрамыбызда артабан дәвам итәбез. Еңүчеләрне котлар өчен без сәхнәбез түренә Әсә йөрәге Әсәләр советы төбәк оешмаһының рәисе, безнең якын дусыбыз Гөлшат Әхәт кызы Ибраһимованы сакырабыз. Гөлшат Әхәтовна, рәхим итегез сәхнәбезнең түренә. Хәерле кич, шул тиклем тулкынганыбыз минуттар. Һәм дә шу матур көндә килеп итүенә без бик шатбыз. Безнең инде Гөлназ Фаритовнаның командаһы менән, Тамардар менән без инде 10 ел исемдә эшләйбез. Безнең проекттар күп. Шуларның бер матуры менә бу Бишек йырда булды. Шуңа күрә бу проектта эшләргә ярдәм иткән өчен хөкүмәтебезгә зур рәхмәт. Безнең проектларны күргә белгән өчен, сын баһа бирә биргән өчен улга да бик зур рәхмәт. Шуңа ук үзебезнең Башкортстаныбызның бүгенге көнгә килгән конкурсантларыбызга зур рәхмәт. Ысынлап та телебезне, илебезне яратып, шундый матур йырдар йырлаган өчен безнең алдымда баш иям дип әйтәм дә була. Ни өчен дигәндә, ысынлап та әлеге безнең республикадагы, илдәге шундый вакытта ла курыкмайынса катнашкандары өчен һәм дә әлеге дә баягы тамыр үзебезнең дустарыбыз, тамырдарыбыз районнарга сыгып шундый матур проект нидер эшләгәннәре өчен зур рәхмәт. Елы һүзләрегезгә үзегезгә рәхмәт. Һәм дә инде без ихлас күңелдән бала һәм өлкән кеше башкарган Бишек йыры номинациясының еңүчеләре Вәсилә һәм дә Айзилә Мәмбәтовларны котлайбыз. Зур рәхмәт һеҙгә Гөлшат Әхәтовна. Киләсәктә лә бергә эшләргә ятһын Алла бирһә. Әсән апай, ни өсөн Бишек йырын тик әсәйләр генә йырлай? Бәлки Атайдар уйдарының хисләрен күрһәтергә уяла микән? Әллә инде алмас, әмма бына мин әйткем килә. Бишек конкурсына килгән бихисап видеоязмалар арасында бер видеоязма жюриның игътибарын айырыуса ялеп итте. Ул инде атай кеше касандыр улына дип иҗат иткән Сәңгелдәк йыры. Ә инде бүген был йырды Әхьяр Шәяхмәтов үзенең янсәрдәре менән башкарасак. Шулай итеп, каршы алыгыз дуслар, Әхьяр Шәяхмәтов иҗат иткән Сәңгелдәк йыры. Tevfiktarın bir balam, Bismillah deyip yür balam, ata babalarınday kader hürmet kur balam. Karta tey hırlay, karta seydem tam turay, eseyim yok olunlay, uynay atayım kuray. Eseyim yok oyulay, elli belli bevite, bepisim yok vakite, yemli düştemli yok o, iki kuzun ayıttı, ayıttı.
Достар, беләһегезме, бак тиһәң, бишектең төрлеһе була икән. Осталар уны агастан һырлап та, биҙәкләп тә, ҡаҙауһыҙ да, хатта талдан да үрә, ағас ҡабығынан да яһайҙар икән. Бишек эшләү оҫталығы һәр кемгә лә бирелмәгән, иҫ киткес иғтибарлык, сабырлык талап иткән, бик еңелдән булмаған эш. Шулай итеп, Башҡортостаныбыҙҙың иң оҫталарын бер урынға туплаган номинацияны иғлан итер мәл етте. Башта иғтибар экранға. Сәңгеллекте йомшаҡ парудалы ағастан эшләһәң, әйбәтерәк була. Бәләкәстән ағас менән ҡыҙыҡһынайным. Уйлádым да ҡабыҡ бишек эшләргә булдым. Мына һеҙҙең бишек программаһына логотипты вырезать итергә тырыштыҡ. Ҡурайҙы орнамент итеп төшөрөп ҡуйҙым. Тәгәрәп мәсенгә бигерәк эшләгәннәр инде. Бер кисесендә ошо 2 сәңгелдәкте лә эшләп бөттөм. Үҙе балаңа үҙең эшләгән бишек бала өсөн күпкә ҡәҙерлерәк була киләсәктә лә. Шулай итеп, бишек асыҡ республика конкурсының бишек эшләү оҫтаһы номинацияһы еңеүселәрен сәхнә түренә саҡырабыҙ. Альбина Нафиҡова, Илнас Ишмөхәмәтов, Рузиль Муллағалиев, Гүзәл Хафизова, Баязит Латыпов, Илмир Юлдашбаев һәм Денис Өмөтбаев. Беҙҙең оҫталарыбыҙға алҡыштарығыҙҙы йәлләмәгеҙ, дуҫтар. Оҫталарҙы Башҡортостандың Дәүләт Йыйылышы ҡоролтай рәйесе урынбаҫары, Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы президиум рәйесе Эльвира Ринат ҡыҙы Айытҡолова ҡотлай. Рәхим итегеҙ сәхнәбеҙ түренә. Хәйерле кис, хөрмәтле конкурста ҡатнашыусылар, ойоштороусылар. Ҡарап утырам ошо конкурсҡа, Гөлназ Фаритовна, әллә ҡасан уйлап сығарылған да, әллә ҡасан бара һымаҡ, беренсе тапҡыр һымаҡ тойолмай, шулаймы? Гел булған һымаҡ миңә бишек, әллә йөрәгебеҙҙе йөрөткәс ошо йырҙарҙы. Һәм әлбиттә беренсе асыҡ конкурс тип иғлан иткәс, ышанабыҙ, икенсеһе лә, өсөнсөһө лә йыл һайын буласаҡ ошо конкурс, һәм федераль кимәлдә булһа, бигерәк тә шәп булыр ине. Наша песня такая отечественная, да, есть замечательная, с чего начинается Родина. Там есть такие замечательные строки, с чего начинается Родина, с той песни, что пела нам мать. Поэтому, конечно, это патриотический проект, потрясающий проект, красивый проект. И действительно большое спасибо, Гульназ Фаритовна, Гульшат Ахатовна, что вы придумали, реализовали. И у каждого в сердце сегодня отзывается, и детство вспоминается, особенно последние песни Окларга, да, вспоминали и своих маленьких детей. Замечательная песня, которую открывался Сәңгелдәк. Ну, я хочу сказать, Гульназ Фаритовна, что вы очень хитрая, потому что если до этого вы своих набирали ведущих в проект с 2-3 лет, сейчас вы начнете набирать, я так полагаю, еще когда они еще не родились, да, потому что колыбельную мама готовится петь еще только-только собираясь стать матерью. Поэтому я думаю, это еще и корыстный проект, чтобы Гульназ Фаритовна всегда были искрометные ведущие, рухлы, матур башқұрт балалары, бедің тамырда гел болған шының өсін бишік ердарын ерлап, өдебедің балаларды шайтып матур етіп тәрбиелейік байрам менен. Бүр рәхмәт, һәргәшендә матур һүҙҙәрегеҙгә, Ильвирнатовна, һәм дә инде беҙ еңеүселәребеҙҙе ҡотлайбыҙ. Бишек эшләү оҫтаһы номинацияһы еңеүсеһе Альбина Нафиҡова бүләкләнә. Борай районы Йомаҡай ауылы. Бишек эшләү оҫтаһы номинацияһы еңеүсеһе Илнас Ишмөхәмәтов бүләкләнә. Күгәрсен районы Исем ауылы. Бишек эшләү оҫтаһы номинацияһы еңеүсеһе Рузиль Муллағалиев бүләкләнә. Туймазы районы Төмәнәк ауылы. Бишек эшләү оҫтаһы номинацияһы еңеүсеһе Гүзәл Хафизова бүләкләнә. Бөрйән районы Ғәҙелгәрәй ауылы.
Бишек эшләү оҫтаһы номинацияһы еңеүсеһе Баязит Латыпов бүләкләнә Ишембай районы Яңа Әптек ауылы һәм дә инде сәхнәбеҙ түрендә уның ҡыҙы. Ҡыҙы аша Баязит ағай беҙгә бик күп ялҡынлы сәләмдәр ебәрҙе. Бишек эшләү оҫтаһы номинация еңеүсеһе Илмир Юлдашбаев бүләкләнә Өфө ҡалаһы. Бишек эшләү оҫтаһы номинацияһы еңеүсеһе Денис Өмөтбаев бүләкләнә Өфө ҡалаһы. Эльвира Ринатовна, ҙур рәхмәт һеҙгә, матур һүҙҙәрегеҙ, иғтибарығыҙ өсөн. Оҫталарыбыҙға ҙур рәхмәт әйтеп, сәхнә түренә оҙатабыҙ. Инде хәҙер сәхнәгә сығасаҡ егеттең бөгөн дебют булмас. Бигерәк бәләкәй түгелме ул? Сәхнәлә юғалып ҡалмаҫмы? Әлбиттә юғалып ҡалмаҫ. Янында атаһы бар бит, ҡурсалап ҡына йөрөтөргә. Бөгөн беҙҙең байрамыбыҙҙың иң ҙур ҡунағы легендар рэпер МС Баш һәм уның улы Сәмирхан. Заһит Ҡунафин ижад иткән йыр «Һин». Yıllar ғашық болдым шашып ақылдан юғалдың шондық алып ағышқа бары бір шанам ядмышқа ин йөрәгемдә ин күңелемдә хәтеремдә нисек юяйым Sarıkan melden Uzattım tağım Akiyat kevek ini şul sağım İngelpip gilen Halım karşıma Hıyaldarım hıymay başıma Mühabbetka көңілі бершеген. Әркімнің mühabbetinden ұшындай еміштер туған. Әркім өзінің ұшындай mühabbетін тапқан. He
Кызым кыз кеше, кызыма килер 100 кеше, 100 кешенең араһынан алып китер бер кеше тигән хамаклау да бар безнең халкыбызда. Әйткәндәй, халкыбызның авыз тел иҗадында быга тиклем өйрәнелмәгән хазиналар бихисап. Борынгы кулъязмалардан, архивтардан берәмләп, тәфсирләп йыеп укучыларына өйрәтә. Бала һәм өлкән кеше башкарган бишек йыры номинацияһының җиңүчесе Хәлисә Исламгали кызы. Каршы алыгыз, сәхнәбез түрендә Хәлисә Насибуллина үзе һымак моңга гашык укучылары менән "Йокла балам, һин балам" халык йыры. Йокла балам, һин балам, һине бишеккә һалам. Һин йокла вакытта, үҙем яныңда калам. Ал бишеге барунан, гөл бишеге барунан, тәрбияләп үтерергә ата сәхе барунан. Әлли-бәлли итер ул, яккаларга китер ул. Бәү-бәү итеп көҙ ямап, иҙрәп кенә китер ул. Әлли-бәлли итер ул, әлли-бәлли итер ул. Үсеп кенә китер ул, йүгереп кенә китер ул. Әлли-бәлли бәпкәһе, ҡайҙа киткән әсәһе, ҡайынлыҡҡа еләккә, бәләкәскә бүләккә. Йокла улым, батырым, йокла ҡыҙым, матурым, йокла минең бер генәм, сәскәгенәм, гөлгенәм. Бәү-бәү генә, булыр әле дәү генә, булыр әле дәү генә, быуынға берәү генә. Әлли итер был бала, бәлли итер был бала, атаһына, әсәһенә терәк булыр был бала. Әлли-бәлли бәү генә, әлли-бәлли бәү генә, әлли-бәлли бәү генә, әлли-бәлли бәү генә. Атай абруйы көсле гаиләнең нигеҙе ныҡ була. Атайға булған ихтирам да бит балаға әсәй тарафынан бишектә үк һалына. Атайҙы ҡәҙерләгән баланы фәрештәләр ҙә һәр ваҡыт ҡурсалап ҡына тора. Беҙҙең байрамыбыҙҙы йәмләп, береһенән-береһе талантлы атайҙар балалары менән сығыш яһайҙар. Алмас, Азамат, Арыҫлан, Илгиз Таһировтар башҡарыуында «Самолет» йыры. Эй, ҡустым ҡара, беҙ еләбеҙ, беҙ осабыҙ. Самолетта остым инде, атайым менән бергә, зәңгәр һауаларға ҡарап, хайран ҡалып һоҡланһам да,
айрылғаста ағыны арта икән ақ йондоҙлы күктәрҙә лә дөп-дөп типкән йөрәккәйҙе тыуған ер тарта икән дөп-дөп типкән йөрәккәйҙе тыуған ер тарта икән Ағай, мине Эй! Хайдагыз! Самолетта остым миндә атайым менән бергә зәңгәр һаваларға ҡарап хайран ҡалып һоҡланһам да һағынып ҡайттым ергә хайран ҡалып һоҡланһам да һағынып ҡайттым ергә Беҙ байрамыбыҙҙы артабан дауам итәбеҙ. Әйтеп үткә килә. Бына бит сығышта яһағас шулай тура килә инде. Өлгөрҙөң Алмас. Дауам итәйек. Әйткәндәй, беләһеңме, Бишек республика конкурсында иң йәш ҡатнашыусыға 2 йәш, иң өлкәненә 86. Ого, Хәйбулла, Күгәрсен һәм Туймазы райондарында иң әүдем халык яшәй икән. Сөнки улардан бик күп видеоязмалар килде. Вала, ысынлап та шулай. Быуындан быуынға тапшырылып килгән бишек йырҙарын һаҡлап ҡалғанығыҙ өсөн ҙур рәхмәт әйтәбеҙ һеҙгә, ҡәҙерле күңелдәштәр. Шулай итеп, ҡаршы алығыҙ. Сәхнәлә Тамыр йондоҙсоҡтары һеҙҙең өсөн бишек йырын башҡара. Салауат Низамединов ижад иткән йыр. Нур түгелгәс көмөш айдың, бар тәбиғаты самаланған. Йоҡлай тауҙар, йоҡлай ялан, йоҡла һин дә йоҡла, балам. Йоҡлай тауҙар, йоҡлай ялан, йоҡла һин дә йоҡла, балам. Йомһаң әгәр күҙеңде, айҙа тейер күҙеңде, бәү, бәү, бәү. Шып-шым булған быуылдары, төптөн ҡалған йыр моңдары. Иҫмәй
Бишек республика конкурсын үткәрүдә теләктәш булган, зур ярдәм күрһәткән дусларыбызны тагы бер тапкыр атап үткә килә. Башкортстан дәүләт концерт залы, мәгълүмат итәрәк БСТ каналы, Юлдаш радиоһы һәм Бөтә дөнья башкортлары корылтайы, Стерх Стәрлетамак икмәк бешерү комбинаты, Милли бидәүстәр эшләүсе милләт байлыгы оешмаһы һәм уның җитәкчесе Рушан Валиевка, шулай ук дизайнер-модельер Сәрби ательеһы җитәкчесе Сәймә Дамир кызы Хәсәновага бик зур рәхмәттәр җиткерәбез. Һәм байрамыбызны дәвам итеп, сәхнәбез түренә Дарман халык биюләре ансамблен сакырабыз. Ирәндек биюе.
Иманлы, талантлы гаиләләр республикабызның нигезе. Ата-әсәйҙең һөйөүен тойоп үҫһененә һәр бер бала. Талантлы атайларның балалары ла талантлы. Минең һымак. Кемдер өсөн үтә бит бынау шәп кенә кейәү. Бәлки Надлыҡай менән ҡолаҡ тешләтәйек мәллә? Уф, ошоноң теле, Ярай. Шулай итеп ҡаршы алығыҙ. Сәхнәлә Раил Өмөтбаев, улдары Артур һәм Асҡар менән балаларға. Рауза Хафизова һүҙҙәре, Гүзәлиә көйө. Яздар менән һандуғастар ҡайтып, талсыбыҡтан оя үрһәләр. Ҡыуанышып бәпәй ҡошсоҡтарҙың ҡанат ярғандарын күрһәләр. Саф мөхәббәт емеш биргәс кенә, йылы нурлы була оялар. Тормоштарҙы биҙәп ҡыуандыр, емеш биргәс кенә, йылы нурлы була оялар. Тормоштарҙы биҙәп ҡыуандыр, итән имен йөрһөн балалар. Алмағастар шау сәскәгә сума, гүзәллектән күңел түңәрәк. Көҙ етеүгә алғыланып пешкән, алмалары төшө тәгәрәп. Саф мөхәббәт емеш биргәс кенә, йылы нурлы була оялар. Тормоштарҙы биҙәп ҡыуандыр, итән имен йөрһөн балалар. Осраштырып ҡауыштырғас яҙмыш, өй түренә бишек эленһә. Фәрештәләр ҡуныр өй өҫтәре, сабый көлөүенә күмелһә. Саф мөхәббәт емеш биргәс кенә, йылы нурлы була оялар. Тормоштарҙы биҙәп ҡыуандыр, итән имен йөрһөн балалар. Саф мөхәббәт емеш биргәс кенә, йылы нурлы була оялар. Тормоштарҙы биҙәп ҡыуандыр, итән имен йөрһөн балалар. Тормоштарҙы биҙәп ҡыуандыр, итән имен йөрһөн балалар. Ләйсән апай, улымдан килһә мине сәймә һәйкәл ҡуйырным. Бына береһенән береһе шаян, тик тормаҫ өс малайға ҡайҙан түҙемлеге итә икән. Әллә инде әйткәндәй, бына шундай әйтем бар. Әсә түҙемлеге ташты киҫер. Әсәйҙәргә бит күп кәрәкмәй. Бары тик балаһынан ихтирам, йылы ҡараш. Былар инде барыһы ла һәйкәлдән дә мөһимерәк. Шуға күрә әсәйеңә йылы матур һүҙҙәрҙе йәлләмә алмас туғаным. Уялдыра шул. Бәләкәй саҡтағы һымаҡ иркәләнге килә. Атайлы бала арҡалы,
Әсәйле бала, иркәле тейдер. Әйдәгез әле хәзер сәхнәбезгә бала һәм өлкән кеше башкарган бишек йыры номинациясе җиңүчеләре Сәлия һәм Сәлимә Янтуриналарны сакырайык. Әлли бәли бәлие. Халык йыры. Бишек Асык Республика конкурсының тәүге еңгүселәрен ян әле бер тапкыр ихлас котлайбыз. Беренче булуы еңел түгел, яуплалык өстәй. Ысынлап та шулай алмас. Онытылып барган бишек йырдарын яңынан тергедеп, халкыбызның рухи хазинаһын киләсәк буындарга yetkерәйек. Композиторларыбыз иҗат иткән моңлы көйдәр менән бала күңелен имләйек. Газиз туган телебезне үстерәйек. Өй түрендә бишектәр бәүелһен, моңлы йырдар йырланһын, балаларның шат тавышы яңгыраһын. Бишек халкыбыз өчен һагынып көтеп алынган рухлы, йылы проект булып сыкты. Бишек зур дөньяга ишек. Балаларыбызга дөнья ишектәрен шарасайык, күңелдәрен үстерәйек. Катнашучыларга, атай-сәйдәргә, олатай өләсәйдәргә рәхмәтебезне белдерәбез. Һау булыгыз, киләһе ел Бишек Республика конкурсында очрашканга тиклем дуслар.
Һәм